Liqela abantu abaninzi abaphuma ingqina beqoqo zamazama ababatyola ngokuba ngcithekisa. Iqela lendlela ezinkulu kwilokishi yaseKagiso belivaliwe ngalentsasa ngenxa yelinyathelo loqhankqalazo. Uluntu lubhenqa ijobe emva kokudlwengulwa kwabasetyhini abasibhozo bebeyinxalenye yegqiza labadidiyeli bomfanekiso bhanyabhanya womculo. Ngokwengxelo yamapolisa, abasetyhini badlwengulwa ngozamazama. Abahlali badikwe yokosa betshola amapolisa ngokukhongozwa ngonqala intloko ngelokuba mawajonge ecaleni. Yes, like I feel so scared. You feel so scared. Amapolisa ajanabo abantu. No reporter. Prove ukuthi ngama-Russia abantu beze apha. Ibuhlungu sisi, ibuhlungu kakhulu. I really feel like the police are not doing enough. Okay. The police are not helping at all. It's not safe for us because we going to work early in the morning. We come late. We're even scared that we're going to be the next people who are going to be raped. Police mapodisa abetse mmereko wa bone. Because bona ba bontsha ka re fela like ba side le bona batho ba e lo re go fela like ba etsa tsona lo tsa di mines lo like di illegal. So I right into ba yetsa. Ukana amapolisa bebile lithonze zama uqanda abahlali abangalawulekiyo. Adubule ngembubulu zerapha ngakubahlali abaqhankqalazayo. Ukuza kwethu emoyeni emini nje imeko isemaxongo kodwa enyakazela amapolisa exwaye impazamo elindele unongekehli.